Terima kasih banyak sappo sudah klik video ini, tapi jangan lupa tekan tombol subscribe, like, komen, dan share. Selamat kita menonton. Enjoy. Rigau engkaku matu ipole ri abbatireng malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada toha toronna kena-kena mutiara napokessingnge ri parengkalingai. Rigau engkaku mello tulu ralo ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na karena de'gaga pangulle de'to gaga watangeng, sangadinna kono Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa asta'inu bihaulillahi ta'ala wa quwwatil qawiyah. Wa innahu la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Atir Allahumma qabrahul karima bi arfin syazin salatin wa taslim. E, kubur laleng kuburuna rampe-rampe malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasibawa bau-bau iya massalawangi iya mompoe pole ri pammase tanrangnge appasalamatta Puang. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. E, Puang, patambolo laleng pammase monrengnge asalamakeng masse ri Pangulutta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du faqulu Sayyiduna Muhammad ibni Abdul Muttalib Saibatul Hamdi Husainiyah. Parellu pada ripahang madeceng makkeda ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ripoada ritellai Abdullah, yatosi Abdullah ripoada ritellai Abdul Muttalib. Pattellarenna yasengngi Saibatul Hamdi, bettuanna wawangi puji ampe-ampena. Ibni Hasyim wa Aswadi mana irtiqaul lazi irtiqaul ulia. Na iyatosi Saibatul Hamdi anana yasengnge Said Hasyim. Iyatosi Said Hasyim anana itella Amir. Na iya Amir anana Abdul Manaf. Na iya pattellarenna yasengnge Khaira. Iya nasabari tanre-tanrengenna alabbirenna karena tanrengenna batirenna. Bani Qusay wasmu jammiu sami bitakafi biladi. Na iya umurana Said Husain, na iya mattellarenna iyanaritu Mujammi. Itellai ritu Husain na karena mabela nampelai sumpulalona pole ri kampung riasengnge Quratul Qasiyah. Ilaleng Ta'ala utara mi pahangima. Gangkanna napalisuni Puang Allah Ta'ala lao ri tana Mekka, aga iyanaritu jagawi tana ancajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahab, na iya pattellarenna iyanaritu itellai Hakim ananna Murata, na iya Murata ananna itellai Ka'ab. Iwa ilaitun subul butunu Quraisy. Tuli ritu mapati turunanna Arab Quraisy. Wa ma faqau kinani kama ja ilaika siru wa rotada. Na iya batirang kariasena yasengnge Kinana. Turu pekkogi nasama turu senennia napurio siaga egana tau panrita Nasranie. Wa huwa ahlu mahadalul ilamil haramin haramiyah. Iyanaritu anu mammula-mula ngettiwi unta ri padallellingnge. Usame Nabi sallallahu alaihi wasallam sakrallahu ta'ala wa labba. Aga nariengkalinga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri laleng buku rusu'na Said Ilyas, maddampe-rampe nennia mappakaraja ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta'ala, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nudiya fis samawati wal ardi rahmatun satiyah. Aga nariollirenni ri langi enrengnge ri tanae, nasaba ri tampunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taja-taja sa malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri laleng paremananna Sitti Aminah. Wa saba kullu sabil li umumil. Allahumma salli wa sallim wa barik. Atir Allahumma qabral karim bi arfin salim salati wa taslim. E, kubur laleng kuburuna rampe-rampe malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasibawa bau-baya masarawangi mompoe pole ri pammase tanrang passalamatta Puang. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Puang, patambole laleng pammase enrengnge asalamakeng masse ri Pangulutta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamma tamma minal siratil maqsudiyah marwiyah. Na iya ri wettu sukkuna tampukenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, turu pekkogi pattaro mayato asera ulenna. Wa syurra masalakil marwiyah. Na iya ri wettu sukkuna tampukenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duampuleng ri adama sawatu wi Madinati Munawwarati awanullah. Lelena ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, ambona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam riaseng Abdullah ri Madinah. Wa kana qad tabi ibni Adi batin Najariyah. Ri wettu ikkoro lao ambona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam joppa-joppa ri bolana burena wijanni asengnge tau Najariyah. Wa makasa bil sakmi wa nau sakma wa sakwa. Aga namalasa tona siulengi kale ambona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri bolana burena. Aga narijampangi toni pole ri lasana enrengnge ritette toni pole lasana. Gangka lelena ri pammase. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi iya mancaji uswatun hasanah. Apa telo madeceng, insyaallah. Kemana ki salama ri, salama ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin wa hadirat yang sama-sama berbahagia. Pada hari ini, kita hadir di tempat ini tentu atas nama keluarga besar Bapak Sinudding dan Ibu Mani, mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Ibu sekalian atas kesempatannya. Mudah-mudahan, insya Allah, kehadiran kita di tempat ini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah selalu menjadi nilai ibadah bagi kita semua. Nawati dan berpesan Ibu Nurani sebentar setelah orang tua. Bapak dan Ibu yang sama-sama berbahagia, kiranya yang disebutkan namanya, memohon kesiapannya sebentar mewakili kita semua sebagai rukun keluarga calon mempelai untuk meletakkan doa paccing sekaligus memohonkan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga adinda calon mempelai, insya Allah, menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Demi menghargai waktu, mari kita sama-sama buka acara kita pada siang hari ini dengan bersama-sama melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah, kita melangkah ke acara yang pertama setelah acara pembukaan, yaitu acara mappaccing. Mappaccing yang pertama, kami undang dengan hormat alena tomatoakki, tomatoanna calon bottingnge, dalam hal ini tomatoakki Bapak Sinudding dengan Ibu Nurhani. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, tasyukkuru maraja ri sarajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ri lalenna iyatu mabarakka kepada yang hadir di rumah ini. Tentu kita hadir di tempat ini dalam rangka mengikuti salah satu prosesi akikah antara Adinda Asraful Hasan binti Burhanuddin dengan Herianti binti Zainuddin, insyaallah. Tadi aku tuh masalah ketua pas Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nah, iya mancaji apa cara, insyaallah, kemana. Bapak dan Ibu yang sama-sama berbahagia, sebelum saudara Asraful Hasan dinikahkan pada hari ini, terlebih dahulu kami akan ke orang tua dari saudari Herianti, dalam hal ini Bapak Zainuddin selaku wali nikah. Jadi saat ini kami akan dengan Bapak Zainuddin, apakah Bapak Zainuddin ini kalau pakai Bapak tahu berapa Bapak Zainuddin? Ya. Apa sih? Asraful Ahsan bin Burhanuddin bin Burhanuddin Burhanuddin. Terima Pak Bapak untuk mengawini bin anak Herianti binti Zainuddin, Sumpana Zainuddin Laung. Selanjutnya, sebelum nikahkan, diberikannya acara pernikahan pada hari ini, kami akan membacakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، وقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال أيضا، وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم. أن الحمد لله رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jadi, saudara Asraful Hasan, sebelum adinda nikahkan, tolong adinda persatukan jiwa, hati, dan pikiran adinda, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga acaranya pada hari ini, insya Allah, selalu dalam keberkahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan adinda diberkahi keluarga sakinah. Jadi, sebelum dinikahkan, Saudara Saraful Hasan, tolong baca dulu Suratul Fatihah, dilanjutkan dengan surah pendek lainnya. Silakan, Dinda. Coba ulangi sekali lagi, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Saudara Asraful Hasan bin Burhanuddin, saya nikahkan saudara dengan Herianti binti Zainuddin karena kuasa walinya kepada saya untuk menikahkan saudara dengan mahar sebuah cincin emas tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Herianti binti Zainuddin dengan mahar sebuah cincin emas dibayar tunai karena Allah. Saksi. Mana saksi? Saksi. Cakama? Saksi mana satu? Cakam, Pak? Iya. Oh, cakam. Macakka tu, Pak, mobil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرا، حمدا ناعمين، ويكافئ مزيده. Kesasin deh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Epo barakkaki akkaleberengenna alena Asraful Hasan bin Burhanuddin Puang, perto barakkakinna akkaleberengenna Nabi Adam sibawa Sitti Hawa. Epo barakkaki akkaleberengenna Asraful Hasan bin Burhanuddin Puang sibawa benena Herianti binti Zainuddin Puang, perto barakkakinna akkaleberengenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa benena Sitti Khadijah binti Kubra. Epo pasimakellalo ka atinna alena Asraful Hasan bin Burhanuddin Puang sibawa Herianti binti Zainuddin, pada siamanna syahadat kana seralu wettu akhera. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Epo paturung lalo wija-wija madeceng lao ri alena Asraful Hasan bin Burhanuddin sibawa benena Herianti binti Zainuddin. Iya matturu ri pajajianna bangsa, negara na agama, atau wija madeceng paturungi alai Nabi Ibrahim alaihissalam. وطهرنا كل ذنب من دنينا، وطهرنا كل ذنب من دنينا. Epo palollo toi dosa-dosa engkae pada pura ripegau. Amin, amin. اللهم نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وثبات قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا سكرات الموت والنجاة من النار بغير حساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Purapi, purapi, purapi ndo nappe. Purani matti gue nappe den. Ini saudara, saudara Asraful Hasan, tolong baca dulu, silakan. Saya, Asraful Hasan bin Burhanuddin, berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Herianti binti Zainuddin dengan baik menurut ajaran syariat Islam. Kepada istri saya tersebut, saya menyatakan sighat taklid, sighat taklid sebagai berikut. Apabila saya, satu, meninggalkan istri saya 2 tahun berturut-turut. Dua, tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya. Tiga, menyakiti badan jasmani istri saya atau membiarkan atau tidak memperdulikan istri saya 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama. Maka apabila gugatan diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar 10.000 rupiah sebagai pengganti kepada saya. Jatuhlah talak saya satu kepadanya. Kepada pengadilan tersebut saya memberi kuasa untuk menerima uang iwad itu dan menyerahkan kepada Badan Amil Zakat Nasional setempat untuk keperluan ibadah sosial. Upacara adat mappacci merupakan sebuah rangkaian perayaan pesta pernikahan di kalangan masyarakat Bugis yang masih kental dengan adat istiadatnya. Pada prosesi mappacci terkadang menggunakan simbol, memiliki surat makna yang butuh pemahaman mendalam guna memahaminya. Mappacci yang dimaksud memberikan segala sesuatu dan mensucikan diri dari hal yang tidak baik, yang melambangkan kesucian hati calon pengantin menghadapi hari esok, khususnya memasuki bahtera rumah tangga. Mappacci berasal dari kata pacci, itu daun yang dihaluskan untuk menghias kuku, mirip bunyinya dengan kata paccing, artinya bersih atau suci, melambangkan kesucian hati calon pengantin menghadapi hari esok, khususnya memasuki bahtera rumah tangga, meninggalkan masa gadis sekaligus merupakan malam yang berisi doa. Dalam kesusastraan Bugis terdapat pantun yang berbunyi, "Dua kuala sappo, unganna panasae na belona kanukue." Penjelasan pada kalimat ini adalah ada dua yang dijadikan pegangan, yaitu unganna panasae dan belona kanukue. Unganna panasae itu disimbolkan lempu yang berarti jujur, sedangkan belona kanukue disimbolkan bersih, suci. Jadi kesucian dan kejujuran merupakan benteng dalam kehidupan, karena kesucian adalah pancaran kalbu yang menjelma dalam kejujuran. Mappacci itu sendiri dilaksanakan pada saat tudang penni atau wenni pada malam hari. Mappacci merupakan adat upacara yang sangat kental dengan nuansa batin, dengan keyakinan bahwa segala sesuatu yang baik harus disadari oleh niat dan upaya yang baik pula. Upacara adat mappacci melibatkan kerabat dan keluarga untuk direstui kepada calon mempelai. Dengan demikian terukir kebahagiaan mendalam bagi calon mempelai dalam menempuh kehidupan selanjutnya sebagai suami istri serta mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Budaya mappacci bukan merupakan suatu kewajiban agama dalam Islam, tapi mayoritas ulama di daerah Bugis menganggapnya sebagai sennu-sennungeng ri decengnge, kecintaan akan kebaikan. Pemuka agama Islam berusaha untuk mencari legalitas atau dalil mappacci dalam kitab suci untuk memperkuat atau mengkokohkan budaya ini, yang terkandung sebuah makna dan simbol dalam menafsirkan dan memaknai budaya mappacci beserta alat-alat yang sering dalam prosesi mappacci. Salah satu adat istiadat yang sangat erat dengan pesan dalam sebuah pernikahan adalah budaya mappacci. Adat Bugis Soppeng seiring dengan perkembangan zaman, sentuhan teknologi modern telah mempengaruhi dan menyentuh masyarakat Bugis Soppeng. Namun, kebiasaan-kebiasaan merupakan tradisi turun-temurun, bahkan yang telah menjadi adat masih sulit untuk dihilangkan. Meskipun tidak bisa dipungkiri bahwa pengaruh budaya modern secara berlahan telah memberikan pengaruh, namun nilai-nilai dan makna masih tetap terpelihara dalam setiap upacara tersebut. Pernikahan merupakan sesuatu yang sangat penting dalam kehidupan manusia, karena pernikahan bukan hanya merupakan peristiwa, yang harus ditempuh atau dijalani oleh dua individu yang berlainan jenis kelamin. Tetapi lebih jauh, pernikahan sesungguhnya proses yang melibatkan beban dan tanggung jawab dari banyak orang, baik itu tanggung jawab keluarga, kaum kerabat, bahkan kesaksian dari seluruh masyarakat ada di lingkungan. Selain itu, pernikahan juga mengatur hak dan kewajiban serta perlindungannya terhadap hasil-hasil pernikahan, yaitu anak-anak, kebutuhan seks biologis, masa aman dan psikologis, serta kebutuhan sosial, ekonomi, dan lain-lain. Dengan perkembangan teknologi dan informasi, pemerintah Thank you. Nah, halo Sape, ini hari H atau hari pernikahan setelah melalui prosesi mappakawing soro, malam mappacci, dan ini adalah esso nenrekenni botting sappo. Nah, para mempelai laki-laki sudah tiba dari Walimpung. Itu Walimpung masih daerah Soppeng, tapi di daerah atas Marioriwawo. Ya, ini adalah hari H abbottingeng ri tana Soppeng. Nah, terus saksikan video ini ya sappo, jangan lupa ki subscribe, share, komen, dan bantu share ya. Itu. Silahkan banyak komentar supaya juga saya makin semangat. Oke, sappo, lanjut. nasihat di seputar pernikahan yang akan dibawakan oleh Bapak Al-Ustaz Drs. Haji Patrundi, M.Pd., Pengawas Dinas Pendidikan Provinsi Sulawesi Selatan. Kepada Al-Ustaz dengan hormat disilakan. Tadi lasa makkunrai, lasa aga biasa kana makkunraimu adalah ranong. Apa ranong? Raja noko. Ibu nakenna makkunrai lasa raja noko, nakenna toni itu di burane lasa jarum super. Apa jarum super? Jarang di rumah, suka pergi mencari. Inilah Bapak dan Ibu sekalian. Oleh karena itu, yuk, perhatikan ini, ini, mega ladde tu masalah makkukue gara-gara HP. Ulangi, mega ladde tu masalah makkukue gara-gara HP. Makanya jangan sembarang terima SMS. SMS itu adalah sarana menuju seling. Oh, bisa tuh. Ini Bapak dan Ibu sekalian, oleh karena itu saya katakan seperti ini, Bapak dan Ibu sekalian, sekali lagi banyak orang rusak sekarang gara-gara HP. Sehingga pelihara tata, masana ya, masana ya, yuk, benneng ini macam apa? Iya, anak apa gurana sejak guru tuttu indo anakku. Kenapa? Saya adalah eks guru agama SMA unggulan Lautan Soppeng. Sekarang ini diangkat sebagai pengawas di Dinas Pendidikan Provinsi Sulawesi Selatan dan termasuk salah seorang dosen. Yuk, beberapa bulan yang lalu, loi botting mahasiswaku. Na-SMS ka tega benni, "Bapak, loka kasi botting, degaga wedding maccarama idi bawang, kaparjena dappeng, degaga kesempatanku lang." Akhirnya, 20 purana botting, silaloku pole bapakku de belajar, mannaseha wekka dua, mattase wenni wekka dua, sitengngana 12 wenni de ulesu, samanna tadanna ulukku pangkalungengnge mammana tinroku, wallupeng punui HP-ku. Tette seddi tengnga benni, demmani mani mamma tinroku, indo anakku mana timpai. Apa SMS masuk? Pak, alhamdulillah, saya sudah hamil 2 bulan. Matterui indo anakku nagali cili-cili kota kebannya, Bapak, oto ke masjid. Ini anakku udah matampuk. Dulu terus maksudnya, karena itu teman baca SMS, ini baca sibolo, baca maneng nih. Iyaro mattampu'e mahasiswaku, iyaro pattampu'e lakkainna mato. Adik-adik remaja, engka mopa na ada tempat cewek limbung. Jadi itu ada, ketemu ada ketemu. Baik, adik-adik remaja, pacaran belum tentu nikah, betul? Nikah belum tentu bahagia, bahagia belum tentu punya anak. Melo tulunga, iko maneng anak dara, iya ko engkana burane madduteko, tellu ni burane madduteko, makkeda maneng agamana. Makkeda Nabitta, tarimani. Nasaba iya ko gennani appana de mutarima magello agamana, iyana yasengnge igonci perkusa, de memang talala nadapi asra. Nigi-nigi anak dara, kallolo, de natalala nadapi asra. Iyana yasengnge anak dara kallolo, Rambo. Bisa nasengnge Rambo, remaja bentuk oil. Jawa botting. Itu bahasa dulu. Aga sina pasanro. Perlu ni cembe, ya, bahasana na perlu cembe wenni Juma'na ketellu. Tanya mana tu cembe tak kebendu. Le mena rawe tu cembe. Cembe pasanro wenni Juma'na ketellu, tambah bolok. Ada de na tarala, sedangkan lagi de na bolok, de na tarala. Apa yang bolok? De mana ya, pemilih tu bolok. Iyagi pale iya ku terlambat botting, di pagguru kenapa rekal loloi. Iya ku terlambat ko botting, iya ku mappakawingi Pak Imang, adeppe ko seddena. Makkeda Pak Imang, Asraful, upallebinengngi ko ri Rianti anak makkunraina Pak Senoding, sumpana sukua. Iyolo dena pada tella ayu-ayu, atte lalekki ko nak darena nia kallolo de laleng ati. Rimunri purana botting ere sibawa ayu-ayu, iya si tolai monrinna. Amma ilmu. Anak dara itu Pak Guru pas bakal lalu macam atau itu motor lolo janda. Itu kan janda, itu kan janda. Tabe, mohon maaf. De' wisseng makkeda ega janda aja tu macet di, Pak. Upasang mi aja sama jallo-jallo apa aja udah. Tabe, mohon maaf. Janda kepanjangannya janda adalah jatah untuk duda. Lagi satu kali lagi, mohon maaf, janda jangan marah, janda itu ada yang jallo, jallo, kalau dia bisa jallo. Ayo, makasih kan jallo, aus, saya makan janda. Ulangi satu kali lagi, ulangi satu kali lagi. Janda adalah kepanjangan daripada jatah untuk duda. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam Iya, iya.